Tabuk social media Moni Shankar Murasing ni mung markhe kasui viral wngmani nukjak tongkha. Tangwi hinkhe IPL o thwngna chance mankha, IPL auction ni official notice jaga bini mung phaikha da eba phaiya. Jatre jat kok kasai tongmani nukjakha. So phaidi khe chwng tini joto clear kaham khe sanai, video no party jora nai share khe rwlaidi. Tripura hasteni khoroksa Moni Shankar Murasing tabuk duniani joto jaga bini mung pirjagwi tongo. Tangwi hinkhe Moni Shankar Murasing Tripura cricket team ni all rounder o khopjago. Bini bowling tei batting belai kheno mar eba ekdom kwrwng. O 2025 bisini Ranji Trophy or USL League thwngtani ekdom kaham khe thwngma bagwi bwskang 2026 bisini IPL o thwngna bagwi chance mankha. Au, norok kubui no khwnakha, Moni Shankar Murasing e 2025 bisini Ranji Trophy or USL League o ekdom kaham khe thwngwi phunukma bai bwskang 2026 bisi o IPL thwngna bagwi chance manmani bisingtwino IPL ni auction list o Moni Shankar Murasing ni mung kasamani bo nukjakha. Moni Shankar Murasing agi Agartala ni chikonsa math ni simi thwngna chengwi twrwk twrwk local tournament Tripura Ranji team o thwngphuru 300 plus ni saka o wicket twlangkha or 3000 plus ni se kwbang run bo khwlaijak. Bini khela rokno nugwi agi Sourav Ganguly bo haino kwbangma tarif khaijak, because Moni Shankar Murasing ni thwngmung khela agini simi ekdom kaham perfect no thwngwi tongo. Tei o 2025 bisini Ranji Trophy jaga Tripura team ni wngwi thwngphuru Moni Shankar Murasing 170 plus ni se kwbang run khwlaijak or 30 plus wicket bo najak. Amono karwi USA Philadelphia club eba America ni local club league o thwngphuru total 33 match thwngtani 1500 ni se kwbang run bo khwlaijak or Moni Shankar Murasing ni bowling bo amswk khe kaham, bini bolo kebo langa bui run se khwlawi naimanya. A bagwi 33 match thwngtani 50 ni se kwbang wicket bo najak. And recent SMAT eba Syed Mushtaq Ali Trophy India ni top domestic T20 tournament o Moni Shankar Murasing ni joto match 50 ni se kwbang run bo khwlaio. Mane per match joto khela no bini 50 ni se kwbang run tongo. Tei joto khela jagano dui ba tin jon wicket bahino twlangwi tongo. Because Moni Shankar Murasing wngkha all rounder, a bagwi bini bowling or batting belaino kaham, run bo kaham no khaio, wicket bahino nawino tongo bini joto khela jagano. A bagwino e 2025 bisini December mas ni laijak salo khe BCCI rok bwskang 2026 bisini bagwi IPL auction ni bagwino mung list rithani chini Tripura hasteni thwngkwrwng Moni Shankar Murasing ni mung bo haino BCCI ni official page o mung list rijakmani nukha. Mane bwskang 2026 bisi o IPL thwngna bagwi chance mankha Moni Shankar Murasing, amo kahai kokta. And puila bini price 30 lakh, hai khe bo 30 lakh rijak bo nukha. But o price ulo bari bahaino mano. Amoni saka 40 lakh, 1 crore, 2 crore bo wngwi mano. Hai phano Moni Shankar Murasing no lukurok borok bisik chajakha hinkhe bini bowling khitar tini o ekdom kaham, yorker mang khitarwi batting no confuse khlai out khaio tei bini sakni batting ni kok sana thangkhe puila to last thwngwi game bahaino change khlai ri mano, mane khe paiya tongphano pai ri mano, amswk bo rwngo hinmani kokta. Tei fielding ni kok sana thangkhe fielding bahaino ekdom kaham, kunu jaga phano miss khaiya, khaisigwi bo mano. Tabuk kok le amo se Moni Shankar Murasing no bo team rogo thwngmani nugwi mano hinmale Rajasthan ni team eba khe Punjab ni team o phano thwngmani nugwi manai. Tangwi hinkai Punjab or Rajasthan o kwbangkuk kwtal players rokno mang paimani nugo eba kwtal rokno paiwi chance rwmani nukjago. Amoni dartwi Punjab eba khe Rajasthan o thwngmani eba nuknani chance tongo hinwi kwbangkuk lukuni kha bisingo wansugwi tongmani bo nukjakha. So chini dara baitul tei mwnaisong norok le tamo wansuk? Moni Shankar Murasing no bo team rok paino bo jaga thwngjak nugwi mano, nini wansukma kokno comment khlai sadi. Hai phano kaisa kok chwng bar bar no sao, bini je tabuk price 30 lakh eba 30 lakh tongmani, amo bwskang sal bwskang jorao barwi bo mano. Amo chwng joto bwskang salono sawi manai, bwswk khe Moni Shankar Murasing no paijak eba bwswk khe bo sel thangkha, amo hai kokta. Tabuk Tripura hasteni kwbangma luku belai kheno tongthok laijak. Chini Tripura hasteni wngwi Moni Shankar Murasing IPL o khoroksa thwngna chance mankha hwnwi kwbangma luku belai kheno tongthok laimani nukjakha o Tripura hasteni lukurok. Amono kwrwi Tiprasa rok tei belai kheno tongthok laijak. Chini Tiprasa bosongni wngwi khoroksa Moni Shankar Murasing amo hai khe kuchugo kasawi IPL o thangma nugwi belai tongthok laijak chini joto Tiprasa no. So chini dara baitul tei mwnaisong, nwng le Moni Shankar Murasing ni o success story no khwnai bahai wngjakha, comment khe sadi. Tei nwng bo Moni Shankar Murasing no bwskang salo IPL o thwngjak naina muchung khe video no share khe rwlaidi. Tei chini video no paithak jora naima bai belai kheno hambai. Kwtal video, kwtal update chwng datino tubui tongo.